Damini debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata hatani debata nagabe turpuk jamita dihita di Minggu Misericordias Domini ima natar surat di Pesalmen biddu 4 ayat sada tolhastu ayat sia hujahauma dihita. Edde sian si David. Saya lu si maau ali dibatani hati goraku ia hujauho. Jala palubang au jupa hagugutan. Asima roham diau jala tangihon matangyaki. Ia hamu pinopar ni jolma. Sadia lelengodo lea rohamu dihasalaoki. Sadia lelengodo haholongan ni rohamu na nasohasea jala di oromuna gabus. Unang sobotohamu marhasurungat do di bait Jahuba akahasianna. Matua di tangihon Jahuba do molo hujou ibana. Hol sohok kamu hiyamma asa unang dapota dusa. Marhusarima rohamuna dungro di podoman hamu. Asa sonak kamu. Pelehok kamu ma pelian hati goran jala marhapusan tu Jahuba ma hamu. Lando akan nama dok. Tungise mama nupa na dinggat tuhita. Alai ali Jahuba. Say pasodak pematuhami sodang ni bohim. Gumodang dolas ni rohaku di lehok kosian dinasida. Di hamamasa ni gotilon eme dohot anggur nagabe situtu. Sonang doau upapeak hu mamitornok. Aisa sadahudu ali Jahuba pasonangau maringanan. Ido ianggo sahani turpuki. Hamu kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Adong masahala ina namar sarito tu akadonganna didok masongonon. Huhu manukun. Ida, dang buyau modum dabana budari. Inna masongoni. Roma dongan nion. Pitor dido nahurang sehat doho. Manang nadong do dipikiranmu mamikiri portibion torinan betong. Karena memang kebiasaannya orang-orang yang sulit tidur. Dua do godang nion pada umumnya. Alani sahid ni pamatangna, manang sahid ni pikiranna. Nasubui tarelak amang inang, molo sanga, gudang akka na mga supi ibana, manang gudang akka na parwarwahon ibana, dibuang modom, ujung na maul mamodom, jala dido inataw mamuse, ay modo piaw holat tulujom do na budari. Ay ipe marnipi-nipi duaw. Ninna masongoni. Maradu neng madabu siap pudoman. Ninna. Jadi memang songonido amang inang namasa. Molo pagudaku tapi kiri. Boy do mga batihita asa sinok modom. Molo parsay pardagingon. Olo do pitor tadok tudongata. Nga mo doko-dokon waing daba. Hape neng mabigi jamitan waing. Muasa. Tang buyaw sinok modom na budari. Inna masongoni. Tentu kita membutuhkan resep. Bohama asa sinok kita modom. Asa dami sonang rohata modom. Ido niyan na jupangan dihita ditiki manangihon jamita. Dang nagabe pidamodom rotu gereja. Adong no na pidamodom tu gereja. Holan maredi na parjolo. Hape edi na hira na hicado niyan. Alay moloy mana hira na tarbuam may bana ala ni ase. Hirap tabuhu ala ni aha. Danganong rongit hamu na. Kan danganong rongit kan. Ditiki na marminggo kamu adong do rongit. Narohak ko dangadong. Yes do dipayas dah garejaon. Diusahakan sebersih mungkin. Diusahakan senyaman mungkin. Tapi bukan untuk tidur. Untuk memuji dan mendengarkan firman Tuhan.
Jadi adong maresep na iko si buanota di bagasan tikion sian jamitata alaniaha molo tajaha Alkitab. Adong nama buan Alkitab, mungkin orang-orang muda atau kita katakan nama sebulung yang mungkin membawa Alkitabnya, judulnya tidak sama dengan Bibel. Kalau dia di Alkitab, LAI membuat judulnya adalah doa pada malam hari. Alai di Baima, di Bibel tahun, di Hata Batak, tangiang mengido haluaon. Jadi dang adong iberni isa sitongna molo tapayutiu nakipajahaon memukas yan ayat sada turpukon sahatu ayat na pasiyahon. Wingo do amanginang tiki sikola mingguaw nang ditiki mangajari sikola mingguaw. Adong do resep na dibayin tudak dana asaboy hatok modom. Didideng-didengi na toras na do. Didok ma di edde naon hu ma diopa pitor didok edde na di opaaw di abingaw asa sonang modomaw dideng didok tuaw dahasian nasota boto do rak majuhita teh rak majuhita mandokoni alai molo parjulunay atong edina molo huingot do lo jani dai nangi marmuduaw sian na met tunagod ya di ap terbalik-balik ate asa sonang modomau dideng didok tuaw dahasian jala memang ido ede inarohaku pasti gudang do akan waeng namar minggu di son akan dana remaja mungkin tidak tahu lagi lagu itu karena apa nina bobo ngaina laho madiding-didengi ya nakonna na diopa dope adong do na satu teka diopa dope ala mungkin cungkring nina agak kurus ya nakonnai asugari sangai sarana ibanas 20 kilo aidang terhadik be manang-nanang taropa be yate amanginang. Tapi itu adalah resep. Kenapa kita madiding-didengi danaki supaya dia tenang, tentram untuk tidur. Alaidang dak dana behita nampe di buku edde tai tongdo adong edde di na budari nina. Jadi adong do edde ditiki na lomodo pita. Dakumoto ati nahyahita membuka buku edeta molo tajaha isarana indeks. Kemudian kita membaca mulai dari nomor 314 sampai buku ende nomor 328. Itu adalah edde di budari. Jadi lagu yang dilantunkan ketika seseorang akan tidur. Jadi dang holan itap ni namar tangiang. Manang dang holan itap ni HP na papodopon ibana. Alaniaha boydo acik roha ditikidungo amanginang molo HP papodopon hita. Buasa ay madabu hemponi. Ay do kan? Molo papodopo kita ulo madabu. Macerga mo si hempon na tarpodom ibana. Dungo ibana. Ada kekesalan dalam hati. Jadi dia tidak bahagia untuk bangun. Bahkan dia untuk tidur lagi. Dia masalah satu edde. Ditikina budari i. Didok masongonon. Nungalo jadagikon. Naing mapipit matakon. Oh Tuhanku matami dungodi modomaki ayat 2 na ibu kamu do apa dah ku hafal alai wingo do di awal-awal nai sisa jolo sasude nahubain nasoture ay luhut nasalai di pature Jesusi dungi Wah sama ikon hutarik edion alana adong do pardumuan na tujamita di bagasa sabiron na tajahanakin. Dia ya tolu di dok do akka do ngaki saha matu tangami isini portibion jaga masa bornginon na parpu dia ya opat akka namar dangoli dohot namar sahiti namar ngilutan nakin akup ni natangis pe saya apulima sudi asa unang dibuang modom akka
na dipikirat tayo na kini siyan manugut arian juppa borngin say hira na perputaran ni halak hongon na mga langubat tuluhali mga langubat tuluhali persoalan na dong na berbeda bisa terjadi amang inang. Tapi ketika kita menyampaikannya kepada Tuhan songon par pesalmen hobar tutur pukon dang holan itap ni konteks ni pesalmen opa ate amang inang buha par pesalmen Daud mga do pinguluna na parjolo tiki na marmahani ibana parmahan ay tong do adong ancaman nate so tung ma adong babiak panoro na mga roro ibana budungi mo se ditiki na mangalo halak Filistin ibana si Goliat dengan berbadan kecil Daud harus menghadapi ancaman yang besar orang yang berbadan besar molo pikirat tapake ngapi tortado isarana manoton tinju tortado do telu do si Dauti tapi dia membawa nama Tuhan itu ancaman dungi ama mo se dung rap ibana dohot iana konna justru iana konna sadiri do nama bain hasesiga tu dirina dungi adong muse persaingan dilelesi Raja Saul libana naing toso sana dibain imasakap ni si Saul jadi kudang do akan na mangasupi kita saliling na di portibion molo tapi kiri do sude ya manginang yakinau pendek do umur dihitap kalau kita memikirkan itu semua karena apa tidur tak senang, makan tak senang, berjalan bekerja tak senang, apapun tidak akan bisa membuat kita bahagia. Masih ulang honon di par pesalmen hobar tutur bukon, pos rohana di Tuhan. Marhite pesalmen bidu opak di dok, sai alusi au ale di batani hati gorakku, ia hujau honinna. Ada kata kunci di situ amanginang yang mau ditunjukkan untuk kita. Sai alusi, dia memohon sekaligus dia memberitakan bahwa dia tahu Tuhan mendengarkan doanya, menjawab doanya. Dungi di dok mamuse palubang maau juppa hagogotan. Kata palubang kelegaan akan diberikan ketika ada kesesakan. Ini yang sangat menyentuh sekali. Jadi bukan dikatakan langsung ada jalan keluar. Daung ate kelegaan. Molo tapasaha olsota tudongata adong do lubang pakilala atta. Tapi bukan berarti untuk semua orang kita sampaikan keluh kesah kita. Kita nggak jualan masalah ya manginang. Tapi kita untuk menyerahkan curahan hati kita ini terlebih dahululah kepada Tuhan. Dungi di dok. Tangi homma. Tangi yake. Di aka sudut no poso. Manang ibu-ibu zaman now. Saya diduk doi. Ini bestiku. Inato kan. Ini sahabat karibku, imana julu. Omma kali-kaliku ninna kan. Jadi molo persiatar omma Jesu ninna. Ima molo persiatar. Jadi molo duduk songoni artinya dia adalah orang yang bisa dapat dipercaya ketika kita curhat. Boido dibayar kok kamu molo tiap hari yang curhat tu ibana. Pos doro hamuna ditangihon alu-alutai. Manang na curahan hati belum tentu. Ketika kita curhat kepada orang lain, pasahaton akan dirohat tahun tu halak nasi, las do rohata molo ditangihon. Alai molo so hirana Paula so dibigi, acik do rohate. HP iba ngapojok rohani iba. Ala memang adong do keterbatasan jolma, do ngatai nama nangiu kita pe adong do masalahna. Dia terbatas. Alai molo di mata pitor di dok do hutangi hodo tang yang minin nado. Jadi doa-doa kita itu didengarkan Tuhan. Itu yang pertama jaminan seseorang hidup berbahagia. Dan mau menyampaikan curahan hatinya. Apapun masalah kita mungkin tidak terceritakan kepada pendeta atau sintua amanginang. Pasaha ma'alu-alumi tude mata di bagasat tangyangmu. Pos rohamuna na parjoli di alusi doi. Na paduahon imat ditangihon doi. Na patuluhon di palubang doho ditiki roha gugutan. Jadi kalimat yang bisa kita pegang tadi, tiga kata itu. Inilah yang meyakinkan kita. Tutudoi naikon tu de matado marhapusan. Dang boy au tu jolma porsia 100%. Karena manusia itu terbatas. Tuhan tidak terbatas untuk mengetahui apa
kondisi kita saat ini. Moi dorak mekel, aledang diboto di bagasan rohana. Mula-mula gimana? Olah saat di pitungan yang hira neng tangis. Karena mungkin persoalan kehidupannya. Lihat Raja Daud. Molo mamikiri si Raja Daud kita. Ay soboto on. Dang marhasuang ngoluna. Hira terus dua dong masalahna. Alay wasa boy pirtodina te. Alania di pasaat ibana sude di bagasat tangyang na pos rohana debatado palubakon rohanang pikiran na gabi diduk madiaya sia sonang dua papeak hugut mamit tornok ay sasadahudu alijahuba pasonangau maringanan. Jadi jelas ya Manginang, ada dua resepnya. Yang pertama, bernyanyilah seperti lagu pujian tadi, nungaluja dagi koninna. Dang terbaik kita memikiri portibion pasa sudah itu Tuhan. Lak sotadok sasitongna ngai diboto ibana. Napa dua hon pasa hak sudah akan na dipikiramu di rohami tutang yangmu. Bernyanyi dan berdoa ini adalah satu kesatuan dalam ibadah. Doot ahama muse molonunga sonang pakilalaan, molonunga tabu modom sehat jasmani dan rohaninya. Maka dia melakukan ibadahnya dengan komplit. Di pasah mapilian na tu Tuhan. Ido didok di ayat onom. Pelehok kamu mah. Pilihan hati goran. Jala marhapusan tu Jahoba ma hamu. Jadi dang marungutungu tibana mangalian naoti manang nabalga. Ngauti dilian marungutungut nuse. Ido ibadah tidak. Tetapi ibadah yang sejati. Bukan hanya diukur dari besarnya persembahanmu. Ibadah yang sejati adalah di pasahat. Daging nang todina. Dia kapakobasion nadingkan. Dang oloon marungutungut manang mangetong-etong hasalaan nidonganna. Dang oloon patalak-talak akahahurangan nidonganna. Tetapi dia berusaha untuk menutupi bukan menyembunyikan. Tapi untuk menetralkan segala sesuatunya. Dung mangalang jagal kamu masa ni Idul Fitrion. Ado dialak kamu. Timun dukan. Apos rohaku disi. Lak so adong pe hipertensi di mana. Manang diabetes. Alay nga marumur 5 tahun, 50 tahun ke atas. Saya yakin kita pasti menjaga kesehatan dengan betul-betul serius. Kan idun waeng. Pasti kita menjaga. Dung saya mamangan. Di alang magula MO. Ibu tuh kamu gula MO? Gulamo. Dung dia lang may ala sihol rohana apalagi ikan kepala batu. Amma. Batu peyalang ate. Jadi ase boto kamu ahama dialak kamu muse diminum mabuah menetralisir. Sekarang yang menetralisir apa? Doa dan nyanyian. Itu yang menetralisir. Saya kasih resep juga Amanginang karena kita kan sekarang sudah gampang untuk membuka YouTube ya. Selain dari membuka lagu-lagu buku ND atau lagu pop rohani, ada juga lagu-lagu yang bisa menenangkan pikiran dengan alunan piano. Jadi ini adalah lagu-lagu Taize. Tulisannya T-A-I-Z-E. Jadi kalau kita mendengarkan ini, hiranana yang sah mai batu surgo, terawang-awang. Apalagi kalau kita punya persoalan kehidupan, dengarkanlah musik. Atau berdoalah asal lubang pakilalaan. Jadi ditiki mengadupi akahasusanon. Dang terbaik kita mandok saya berangkat dari rumah dengan sukacita. Pergi ke gereja atau ke kantor tidak ada masalah. Belum tentu. Walaupun itu berangkat dengan doa dan sukacita. Anaknya damai saja dan dia suami istri baik-baik saja. Alai dia mana yang sidohonon. Di dokma. Unang soboto kamu. Marhasurunga do di bait Jahoba akahasianna. Matua di tangyon Jahoba do molo hujau ibana nena. Jadi ahado nanang si bainota. Musuh itu pasti tetap ada Amanginang. Sekarang kalau kita berangkat dengan doa. Maka kita akan diberikan terang dalam pikiran kita. Ido nagabe topik minggut tadi bagasan tikion. Di dokma, di bagasan turbukon, pasodak kom matuhami sodang ni bohim. Mana tayingot mono di dok pasodak kom matuhami bohim. Pitor tayingot matangi yang ditiki manutup kebaktian minggu ate. Di dok padita. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho.
didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasawar honma damena tu todim. Jadi sodang ni de batama nama nodangi dalata ati tung naholom tajupangi di parkarejuata di parsikolaan di akka pardalanata ala libur dope sa tu marsugo ati Selasa dope masuk tu akan marsugo nga mamuka karejo na pasti molo borhat hita tu sada inganan taingo ma mula kita ganu pari minggu pitor di dokdo disondakon Tuhan di batama bohina tuho. Ini satu jaminan Allah menyertai kita, Allah nasinar kemuliaan dari wajah Allah ini yang akan menerangi kita. Ini yang membuat sukacita. Lasia maroha mula kibasian gereja lubak 4 kilalaan mau lihat Tuhan nunga hutangi jamita sugari marsai tau nuaing mungkin nga di jabu peak sugari marsai tau nga di rumah sakit tau nuaing di leonaw hai pasun pakai matiki manangihon barita nauli alaniaha unga di paborkat akka par barita nauli di sondakon Tuhan di batama buhina tuho om manapatiuron dalan naholom akka na di bagasan humaliang na najat riko do sodang ni di bata di ibana asa disodangi roha ng pikiran na jadi dang adong be nabuy mandok taringo tu napasunak ko rohaku holan heping no inakan dang adong be napasunak ko rohaku holan naha molo adong anak do buruku napasunak ko rohaku holan di dia ditikin na ng marumah tangga gelekku adong dohala nasa pedang mo dumima nasa bulan ala niya ala mamikiri nga 40 tahun ni anak kon na ala edang dapo do perokap na boy do songo ni masa unang pola 40 tahun 26 tahun pe anak kon na nga stres di mana laku do na yang buruk kontorin na dia nggak percaya sama setiap doa-doanya jadi ido nana yang didok dia ya walu gumodang dolas ni rohaku di leoko sian dinasi dari hama masa ni gotilen eme dohot anggur na gabe situ tu jadi adong dor hukutip amang inang sian na digurat guriton amang padita bernak mani preses DKI didok masongonon jabu do boy tu horon dang rumah tangga podo man nalabok do boy tu horon dang parpodo man nasinok uba do na boy tu horon dak kahipason manang hama malum. Jadi kita harus meminta ke siapa? Mula matu di bata. Dang boy hita mandok ditiki masa covid Tuhan uli yang mapeli aku sa miliar asa malu mau. Dang boy dang nalau cuci tangan atau suap menyuap untuk Tuhan tidak. Tetapi artinya kehidupan kita 100% adalah milik Tuhan. Itu yang menjadi kepastian dan jaminan. Hasian ni di bata dohita. Namulo hasian ni di bata hita. Anak dohot buru hasian. Atong pos rohata ditangihon ganup alu-aluta. Pikiri majo amanginang. Tarimang-rimange majo. Ama hira-hira te pangiluat tadi ngulut tadi bagasa tikyon. Aka ama ina nanong mabalu. Aka amang inang nanong lansia. Dohot aka parhalado. Aka amang inang na yanakon na dope danganong nanggusada dope na marhasohotan alay di baga sa parsikolan do pangiduata na memang untuk karena rencana Tuhan bukan karena ukuran dunia hasa ngapun hagabion amoroni bukan untuk barometer itu tapi apa yang diminta Tuhan dari hidupmu coba minta kepada Tuhan dengan sungguh dan percaya Tuhan mendengarkan setiap doa kita. Amin martangya kita. Jehovah di bata amanami na marhabang sa di banua gitjang. Mauliate Tuhan di pasat rohanami tuho. Di leoko hami hai pason tiki nauli marsaur di areminggon arena pinarbadia ammu. Ali Tuhan nungarap hami tumangihon hatam na badiai. Atong payam may di roha pikiran nami asaima pasonak korohanami. Ditiki mangula akka ulon nami. Ditiki na modop kami Tuhan. Buhi sinok kami modom. Dami roha nami Tuhan. Ala hodo na mga lusi ganup akatang yang nami. Dot akka sihirimon nami. Ali Tuhan di minggun sadarion. Dinarap kami manangihon akka berita dititing. Hutangnya ko kami maakan na marlas ni roha. Akka na majalo pasu-pasu ianakon. Keluarga amang August ye silaban inang buru hasibuan
Di basa-basa ko sa dana buru. Leon hai paso Tuhan ibu magudang madadanaki nang natoras na pe marhabisuhon. Laho pagudak-gudak ko niya na konna jala mga lehon pangajarion na si tonghobar tuhatam. Ali Tuhan las rohanami marta baruas ni huriam. Keluarga amang sabar marpaung. Inang Evalina buru tapubulo do tolu yana konasida. Anggia magaberuas na burju nasida. Payutihut akasakammu di pakobasyon ni huriam. Ali Tuhan dinalaw manjako gaberuas na gukma. Keluarga amang Yonatan Marion Sisko Pangaribuan, inang Intan Rahmaliana, sayang gia ama Tuhan di pasu-pasuho keluargaon, bui manasida gabe ruas na tutu na olo manangihon jala payutiut akahatam nabadiai ali di batamanami las rohanami molo di padomuho tahini akka iana kommu akana pasobulung di patuduho si rokap nito dina tarlumubi Tuhan dinanang marbagas ma ima Kapten Romano tua si manuhuruk doho orwana Elisa Tata Rosari boru limbong nanaing majalo pamasumasuon di hari Sabtu 20 April 2024 di HKBP Kebayoran Selatan Resort Kebayoran Selatan sayang gia ma Tuhan boy tiurari boy Tuhan marsadani roha keluarga si manihuruk dohot keluarga limbong las rohanami Tuhan manangyakon nanaing gabe sada rumah tangga Kristen ma Romano dohot si Elisa ali di mata manami las rohanami Tuhan dipaingoto ganup akan natoras nalau mabuan iana konna manjalo padidiun na badia tua lu halak pasu-pasu umuma Tuhan ulaon di parmingguan jam 10 dengan saluhut na ditangyon akan natoras na akapoda asa gabe natoras na marbisuk mengajari akayana konna ali Tuhan gudang akasiho basa di bagasa sa mingguan partangyangan wik dot akka ulaon dewan koinonia partangyangan remaja do na pasobulung akka sermon manang senam lansia di hari Selasa suang-songoni Tuhan pakobasyon ni Dewan Diakonia marhite seksi sosial ganup akka parhobas leon hami hai pason do tagugoon sadar rohanami huhalolungi hami pakobasyon nami Tuhan dot akan nahuhobasi hami hutangnya ko kami ma Tuhan suang-songoni akadungan nami nanuaing marsahit nadong di rumah sakit nadong di bagas nasida manang di pardalanan nuaing ima amang Damanik inang tambunan boru sibarani amang Igultom amang Hahu Tagalung Briel boru tambunan inang Nenggulan boru Sinaga inang Opu Eksaudi boru Nenggulan Arta boru Sialagan do sude Tuhan akan namar sahit menahun na pihak nuaing di rumah sakit manang di Jabuna Sida maradu sude na sohuguari hami Tuhan aka keluarga nami marhite huaso hama malum nasiako solu kono mudoi Tuhan hobartu pakirimon nami asa marhai saron nasida tanggal nang persahitoni suang-songoni Tuhan di pakobasyon komisi kasih na di pamasa huriam sahali sa bulan ganup ari Rabu 17 April 2024 sayang gia di pasu-pasuho akan nanaung gabeno natewur dot akan nama jalo pangurupioni say homa Tuhan mengajari hami tangiang masih tangiangan nang lau masih urupan dia kahami dengan jolma ali Tuhan di bata manami las rohanami naing patupaon nami marapot tau panitia tahun oikumene inklusif pesta gotilon ari ulang tahun ni huriam ganup angka parapoton nami ituan lehor rohadame di hami jala lehon ringgas ni rohamad dohot rapoti asa ganup rapot Tuhan boy mardala dinggan las hulau kami ganup akan anang huatai hami ali di mata manami maulihati hudok kami dileo ko hai pason lu gajang ni umur tua karuas na marulang tahun hatu tubuh mamukas yan tanggal 10 pa 20 April suang songoni na marulang tahun pardongan saripeon asa diudut holas ni rohanang hai pason dinasida akka paruma tanggoni pe Tuhan boy di bagasan holong nang dame nasiako gabe ruas na burju nasida keluarga na burju nasida Tuhan gabe sitiron tu akka humaliang na on matang yang nami Tuhan ganup akka na di bagasan rohanami akka parsoryon nami saya ditangi hokodoi di palubak ko Tuhan akka pikiran na pojot
di hami be. Umatangiang nami marhiti anakmu, Kristus Yesus si palua kami, martangia kami tuho. Amin.